Ano ba yun? S. Sky. Wait lang. Y. Asan? Wait lang. Tapos R. Wait lang kasi. Tapos I. Yung parang ano? Yung parang ganun. I. So, anong ren? Rin. Ay. Dapat ay. Hindi. Ang hirap. Tik na yan. Sky Red. Sky Regal. Sky Regal. Sky Regal. Sky Regal. Ano yung Sky Regal? Yeah. Sky Regala. Look. Ayun. Sky. Tama. Ano nilalagay mo ba? Sky hindi lang Vega? Nilalagay mo? Sky Regala? Ta? No. Ha? No. Ta? No. No. Dito. Yan. Panood ko na yun. O, di pa. Pamitaw ko yun. Ano na lang? Ano nga? Ikaw lang. Ayan na lang. Nakatingin pang pili-pili. Ay, ikaw na ako mag-search. Bye, guys.